The Chin Post TV a kan zohtu vialte nan kut kan tlaih ṭhan hna. Atutan kan video ahcun Mizoram aiawh in Member of Parliament India ram pumpi biaceihnak hmun ah Mizoram aiawh in a dirtu dingah an thimmi Pu Vanlalvena MP Vanlalvena nih bia a chimmi hi tutan ah hin vun ngai tuah hna usih tiah ka vun chuahpi. Atutan a chimmi hi ralzaam kong le Laimi le a dangdang kong he pehtlai in a biapi tukmi lawngte an si hna. Cucaah hi bia hi a biachimmi hi kan ngai sual lai lo ti ka phang tuk i atutan ah hin ka vun chuahpi i a chimmi hi a dihlak cun kan ngai cawk lai lo. Asinatein a chimmi lakah a biapimi cheukhat ralzaam kong he pehtlai in le atu ramdang lei in India rak luh a harnak kong kha bantuk zei ruang ah dah a si timi te hna le Chin mino nan ram ah kir u a timi hrimhrim kha biapi cal tuk a si. Cucu tutan ah hin kan vun zoh hna lai. Mizo holh a si i kan chim tawn bang Mizo holh thei lomi caah khan tutan ah hin ka vun leh ṭhan lai. Ram a rawn lut a, Mizoram a rawn luh hi Zofate tan a theih tawh loh tluk a ni. Tunlai hian session zawh atang khan kan buai em em mai ni. Kar hmasa ah khan Australia atangin kan thian pakhat Aizawl a rawn kal tum hi Australia a Indian Embassy te in India sorkar aiawh ten phalna an pek avangin May thla thlenga May thla a let leh turin India rama zin phalna visa an pe a. May thla a haw lehna tur ticket lei sa vekin Delhi khawpuiah a lo thleng a. India visa nei thlapin a ni. Zing dar khatah Delhi airport ah a tum a. Tichuan counter kan ti mai anga hei foreign atanga airport rawn thleng te kan in report na bik hi awm a, domestic flight a passenger te nen hian kan in report line ang lo thin a, foreign zin thin chuan in. Ok, a bia sau tuk sual a te, a bia kha a dong deuh lo i vun tan a rem lo nain hika zawn ah vun chim ta ka duhmi cu session tunai nai hrawng te i session an timi Mizoram Assembly ah khan Mizoram biaceihtu hna ti ko usih mipi nih kan thimmi bawi hna kha biaruahnak an ngei MLA pawl kha i cuka ahcun Chief Minister nih bia a chimmi ruangah kan buai tuk timi kha a vun chim duhnak a si. Australia in kan hawipa a rak ra i Delhi ah report a rak tuah i cuticun tiah a vun chim cuahmah lio si kan ngai dih hna lai. Vek anga tichuan a visa lo en tikah India ramah dan ang thlapa lo kal an nih thu te enge ni a return ticket te pawh an hmu vek a. Tichuan India ramah hian khawiah nge i kal dawn tiin an lo zawt a, Mizoram ah ka kal dawn a tih veleh an detain ta a ni. Aw. Australia in a rak rami pa cu Pu Ven nih a theihhngalhmi an hawipa he a si. Ticun khoika dah na kal lai India ram chungah tiah an vun ti visa kha cozah nih fel tein an pek dih cangmi a si. Asinatein Mizoram ka kal lai a vun ti bak khan cu Australia in a rak rami pa cu an detain colh a ti, an hren colh chuak kho loin airport ah khan an chiah colh a vun ti. Mizoram a kal tum ti a in soi ve le an detain a airport a chuahsan kha an phalsak lo ta tuk mai ni. Airport chuah tak hrimhrim kha Mizoram a vun chim bak khan cun an sianh ti lo ti. Zing dar khat a an ser char char a keini kan session lai nia. Tichuan session chu hnuah ka chhuak a, tlai dar thum velah ni amang ang ila ta MZP General Headquarter han put a, MZP hruaitu pa mi rawn phone thla a, chuan airport a officer duty te kan phone a, i phone kha pe rawh kha kan lo bia ange kan ti a, tichuan hetah External Affairs Ministry lam te ka thei ang ang kan han biak sak a, ka thianpa nih kha rawn chhuah ro ka quarter a rawn thleng tur a nih kha kan ti a, mahse an chhuah duh chuang lo a ni. Amah hi kan chim tawn bantukin India ram ah MP pakhat a simi si. Asinatein a hawipa cu he tiah a chimpi, a chimpi i an i manh lo tuk lio a si. Session MP pawl session an ngeih lio a si sinatein aa manh khan a vun chawnh i officer pawl migration immigration lei i officer pawl kha heh tiah a va chawnh hna i cuticun mah bu zong cun an chuah duh hlei lo a ti. Tichuan nileng in zing dar khat a lo thleng a, nileng in airport ah an phung ngar ngar a, naktuk ah i haw leh tur a ni an ti a. Chuti an haw leh mai turin pawisa ka nei lo, May thla a haw turin hei ticket ka la vek tawh a, a ti a. Ticket kha an reimburse thei bawk si lo a. Tichuan chawpchilh deuhin airport atangin return ticket a pawisa in ticket an la nawn leh tih dan an thawn haw leh ta a ni. Cuticun a fawinak in hei chim ko ning law he tiah amah kha phaisa zong a chambau cang zia tiah atu ah vun kir ṭhan ding khan cun khi phaisa zong ka ngei lo, return ticket zong kaa cawk cia dih cang a ti. Sinatein lakhruakpi khan tikhan ticket hna kha an cawkter i khi a kir a ti. Kha bantuk khan ramdang in Mizoram ah a rak tlawngmi kha harnak tampi an tong ti kha a vun chim duhnak a si. Throw away your old pillow right now, because what you're about to hear in this video Tichuan chumi hma chiah chuan USA atanga India rama Mizoram a helai rawn kal tur Delhi Airport thlen hnuah Mizoram a kal tur a inti avangin USA an thawn haw lui leh a ni. Cu hlan zong ah cun USA in Mizoram ah a rak rami, India ram ah a rak rami Mizoram tlawn aa timmi cu USA ah an kirter ṭhan a ti. Chutiang vel chu mi sawm vel bawr hi kan ching fel hlei thei lo va. Minung pahra hrawng hi cu bantukin a ummi kan tawlrel piak khawh hna lomi an um a ti. Vanneih-thlak taka kan chin fel theih zeuh zeuh hi a um a. Kan tawlrel piak khawhmi, vanṭhat ah kan tawlrel piak khawhmi an um pah ve ṭhiam a ti. Nain mah kha cu mi tlawmte an si. Kei cang min ti buai lo, Pu Richie a pawn ti buai ve vek ani pawn an ning lutuk. MP pakhat Pu Richie zong kha hnahnawhnak an pek ṭhiamṭhiam a ti. Ning ti awmzia cu kan unau te buaipui kan ning an i lo va. Pu Lalduhawma thusawi vang kha nin kan hre tlat mai ni. Hi hihi hna an hnawh tukmi hna kha a kan neng tuk a ti. A kan nennak cu kan unau le hna buaipi si loin kan Chief Minister Pu Lalduhawma biachimmi ruangah a si ee a ti. Enge hausa khan a soi. I la hre vek ang. A video in la nei vek ang. Hausa khan enge a soi. Nikum engtin a soi kha a record i la nei chuan en ro. House ah khan Assembly House ah khan zeidah a chim a chimmi kha rak zoh ṭhan u ti. Kei zong nih a chimmi kha video react ka rak tuah cang, zeitindah a chim timi kha cu ka video a zoh cangmi nih cun nan theih ko lai. Nikum June le December inkar ah foreigner UK ṭangte US ṭangte hmun dangdang ṭang Mizoram ah an lo kal a, mi 2000 chuang. A ṭhen in Burma Burma training te an han pe a, a ti a nih kha maw. Nikum June in December tiangah foreigner thong hnih an lut i a chim a chimmi kha ka rak chim ṭhan lai. Pu Ven nih hin a chim dih lomi Aizawl khuapi ah pakhat hmanh hmuh ding an um lo. Burma lei ah an kal a cheu cu Burma hel pawl hna training an pek hna ti khan a rak chim. Cucu Pu Ven zong nih a vun chim ṭhan. Tin UK mi pakhat hei cu Ukraine in do ra khua lo va kal ve kha nia ro ho lam an man he he a ti te. UK ralkap pakhat cu Ukraine raltuknak zongah a kalmi si. Cucu Burma training a pek khawh in India lei ah Mizoram lei ah an rak tlaih ti hna kha a chim. Khatiang foreigner 2000 chuang Mizoram a lo kal a chin an chin chang khongen om po kan hre tawh si lo va ti te a soi. Tunai ka chimmi ka si. National News a chuak chuai chuai a. Chumi nih chuan India sorkar hian Mizoram a khang foreigner lo lu kha khauh thei patawk hian a kalpui ringawt tawh mai. Cu Pu Duh nih a chimmi cu national media, national news nih he te an vun chuah ciammam i India caah cun Mizoram i foreigner luh kha cu a kham bak a rian si cang a ti. Heng zong zong hi a bul cu Pu Duh a ni. A hramthok cu Pu Duh a si a ti. A soi kha kan hre ve ve. Mahse kan zep ṭhi. Ngate. A chimmi kha kan theih ve dih ko e, sinatein kan pheh thuh tawn a ti, kan thuh nawh tawn ti usih. Soi vak vak. Zei ruang ah dah a chim a ti. A dik tak chuan Chin state a kan unau te Burma sipai lakah an him thei lana training pe tur te kan zon sak thin a si. A sinak tak ahcun Burma ram i kan unau pawl hna training a tuah a petu ding khi a thli teng kan kawl piak tawn dok ko ti. Kan ti tur a dia lo. Kan ti ding pei si cu. Ngate kha ti lo au va va. Zei ruang dah kha bantuk khan a rak au ti. Keini lei lawl kan duang te a lo phe ngar ngar. Kan nih nih hlei kan donh i anih nih zei ruang ah dah a rak thluk lengmang a ti. Ka ti a ni. Ka ṭong kawl te in ka hre lo. Kan unaute ṭanpuitu tur hi keini chuan kan zong. Kan unau lete a bawmtu ding hi kannih nih cun kan kawl a ti. Chung lo kal tur lo khap tur chuan nga tinge Mizoram CM hi a ṭawng vai a ṭawng vai le ti hi voi ni hian kei chu ka soi duh a ni. Cu bantuk hna a rak lut ding khamnak ding ahcun zei ruangah dah kan CM Chief Minister hi hnawhcarau in a um a ti. A soi lo doptu a soi. A chim lo dingmi bak a chim. Hnam chiat zong hian a ṭawng tlat. Hnam teite zong hian hma a la tlat hi a poi ka ti em em. Miphun rawhnak dingin bia a chim i cu bantuk cun a cawlcang. Hetiang hi an ni dawn ti Pathian hian lo hmu lawk seh a lal ti reng em aw ti thleng hian kei cu ka ngaihtuah tlat ni. Pathian nih hi bantukin a tuah lai ti hi rak hmu cia sehlaw bawi ah a ser hnga maw, chief minister ah a ser hnga maw ti duhnak a si. A cang chuan Chin Hills a kan unau te zong zong ration card pek duh ni awm tak chu a in soi loi sia. A caan ahcun Chin Hills i kan unau vialte ration card pek duh bantukin aa chim fawn ṭung i a ti. Hihi a chim taktak cu Ministry M MNF nih an uk lio Pu Zoramthang te nih Mizoram an uk lio ah khan Pu Lalduhom nih hin hi bia hi a rak chim tak cang. Kei cu ka hrethiam lo kan siam rilru hi ka hrethiam lo reng reng. A lungput ka theithiam lo. Tichuan khami hnu ah khan USA aṭang te, Japan aṭang te, Europe aṭang te, Australia aṭang te in Chin state ami kher an ni lo. Keimah nih Mizoram khua le tui pangai hmun dangdang ah hnathawk a om khua le tui nihna nei tawh hi kan nei ve teuh mai. Cu ho Mizoram ah ron ron lut tur hi tulan an buai char char tawh mai ni. A chim bantukin ramdang ti ko si fawinak cun ram min kha tampi vun chim i kha ah khan Mizo mi rianṭuan in a um ṭungmi citizen a ngeimi mi tampi an um cang. Cucu Mizoram an rak luh lai ah hin an buai tuk a ti. Awlsam tak hian a rawn kal thei tawh lo reng reng. Fawi tein an lut kho ti lo. Hei hi India sorkar in restricted area permit a impose thar vang a ni ti chu kan hre ve. Nikum atangin a impose daih tawh. Hetiang hian an district teh tu ngai lo. Hihi India cozah nih cu hlan zongah a rak tuah cangmi si ko. Sinatein atu bantuk hin khi fakpi in an kalpi bal lo. Kan assembly session ah kan state lalber in khami a ti hnu ah khan a tai ṭah tawh mai ni. A chan Kan state i bawi bik nih session ah kha bantukin a vun chim hnu khan atu bantukin a cangmi si. Khuavel min hmuah India a mualpho tlat mai. A ruang cu vawlei pumpi hmuah India a mualpho. A chan cu Burma sipai sorkar le India hi in ṭhian an ni a. Burma sipai pawisoi hi India cun a hlau ngoi ngoi a. India le Kawlram hi hawikom an si i Burma cozah thinhunter kha India nih a ṭih tuk ee. Cuti lai anmah nih beitu India ram aṭang a training zalen tak ah lo cho tir ti kha khuavel khiat ah Pu Dua hian a puang tlat alawm. Cu a si lio ah Burma cozah a dohtu India lei in training pek ding ah an kai ti vawlei pumpi ah khan Pu Duh nih a phuan. India tan hian kha thil kha a huat thla la om ngoi ngoi. India caah kha thil kha kha a chimmi kha huat tuk ding bak a si. Keini Mizoram tan te Chin state a kan unau tan ten a huat thla la om em em ani. Chin state le kan Chin state kan unau le kan nih Mizoram caah hin huat tlai tuk bak a si. Khawvel min hmua tlai phi fai lan India hian theih pathuapin. Your business is like the wheel of a bicycle with spokes. Imagine in a bicycle if any PAP hi khauh takin a kalpui ta ringawt mai na a bak ti ngaihna um tawh lo. Vawlei pumpi hmuh ah India nih a hmai phiahnak ah PAP kan timi hi strict tuk bakin a kalpinak hi a si a vun ti. National newspaper an chuah te Chinese ten an hmu, Burmese ten an hmu, khuavel in an hmu e. Burma hel ho cu India chuan a ruk in a lo pui ve ring anih hi an ti ngei ngei dawn. Burma holh hna, Taluk holh hna, vawlei pumpi holh hna in news an vun chuah tikah a thli tein e India nih Burma hel pawl cu Burma cozah a dohtu tapung pawl cu a rak bawmh ko hna hi ta an ti hrimhrim lai a ti. Burma sipai sorkar zawl a thei India sorkar hian a va dong hnem tawh dawn em? Hei hi i tih tawp loh chuan an ti an ti ve dawn. Burma cozah nih India he bia tampi a hal hrimhrim lai. Hihi na donghter lo ahcun tiah an ti lengmang lai. Khang zong zong kha Pu Dua hian a hmu lo nge hmu reng chungin a sawi lui ti hi kei chu ka ngaihtuahna hian a awm lian em em mai ni kan phak. Hi vialte hi Pu Duh nih hin a hmuh cia a si ruang a hmuh cia lo maw si hnga zei zei ruang ah dah si hnga ti hi ka lung ah um peng ee ti. A tawk tawk a kan ram kan hnam humhal tura ke kan lo pen thinna poi a khoih thui viau mai ti hi Zoram mipui te hriat ah hian voi ni hian kan tarlang tel duh bawk a ni. Pu Duh tuahmi hi miphun caah chiatnak miphun hrawhnak nganpi a si ti kha ka vun chim duh a ti. Tin kha kha ka thusawi duh hlawm khatna a ni a. Hlawm khatna pakha a rei nghal viau mai a. Hlawm hnihna kan lut nghal mai ang a. A hlawm hnihna ka sawi duh cu refugee lam kaihhnawih. Tia refugee lam kaihhnawih pawh an i chia lo. I kan founder president Pu Deng a ṭawngkam han hawh lawk ka duh. Atu i a voihnihnak ka chim dingmi cu refugee he aa pehtlaimi asinain refugee he aa pehtlaimi hmanh khi a si deuh lo a vun ti. Atu Pu Deng a bia ka hlan ta lai ti. Hnam a ciang ti khatian hnam an ti tak mai hnam a cian na lam hoi hi ka thusawi a hlawm hnihna chuan kan sawi duh a ni a. Tunlai ah chuan hnam a chiang lo, ṭawng a chiang hi kan tam em em ei ni. Atu lio ahcun miphun ah aa fiang lomi, holh ah aa fiangmi hi kan tam tuk ee a ti. Atu a chimmi hi a biapi tuk dingmi a si. Nai ah khan Lawngtlai ah Lawngtlai District cu Lai Autonomous District Council a si bantukin mah holh tein kan Lai holh tein le Mirang holh lawng in office file transaction kalpi ding timi kongkau kha Mizo nih he an ceih ve. Cucu tu ah hin a vun chim lai. Hnam a chiang mi a lo, ṭawng a chiang tlat hi tulai mi tam zawk hi chu kan niin ka hria. Hei hi voinia ka sawi loh chuan ka kim dawn lo hian ka inhre tlat mai ni. Hei kar hmasa khan Mizoram chhunga chhim lama kan Autonomous District Council pakhat, Lai Autonomous District Council sorkar official thuchhuah kha Delhi atangin ka lo hmu a. Lai Autonomous District Council nih official ca an chuahmi kha Delhi in ka rak hmuh ve ti. In lo hmuh ve tho ka ring a, khata an thuchuah kha Lai ṭawng a ziak a ni a, a in ziah dan ah kha chuan hei Zo ṭawng te pawn a rawn lehlin tho kha. Lai Autonomous District Council ah official letter ah rengreng Lai ṭawng le English hman tur a ni ti a nih kha maw? Hetiang hi an chuah har mang e aw ka lo ti tawh zawk a ni ti chuan. Lai holh le English hman ding a si an timi kha khakha an chuah tuan tuan deuh ah rak chuah ding a si an chuah a tlai tuk ka ti a ti. An thu chuah kha ka ṭan tihna ni lovin Mizoram mipui a bik takin Aizawl khawpui a Mizo ṭawng hmang ho te hian Zofate zingah Mizo ṭawng thiam chiang mang lo kan nuihzat tlat kan sim hma lo chuan hetiang hi a awm a awm dawn tih hi a awmna tulh tulh thei tih pawh hi kan hriat a ngai. Mizo holh a hmangmi nih khi holh dang a hmangmi kha bantuk kan nautat hna ah khan cun hi bantuk hi a um lengmang ko lai i hmailei zongah fak chinchin in a um lai tiah a vun ti. Manipur kan unaute Mizoram a rawn kal Mizo ṭawng pai kan lo deusawh dan a si. Kan lo deusawh ṭhin dan te. Chin State aṭanga kan unaute lo kal Mizo ṭawng pai kan lo deusawh dan aṭang te hian hetiang thil hi a thleng na tulh tulh lo ang ti hi sawi a har khawp mai. Manipur lei in a rami Mizo holh a peimi le Chin State lei in a rami Mizo holh a peimi hna kan rak serhsat hna serhsat te ko si mu a fawinak in hi bantuk hin khi hmailei ah a um chin lengmang lai tiah a vun ti. A chan cu Mizoram chungah ngei pawh Zofate zingah ngei pawh ṭawng hrang hmang an la awm ṭeuh ti te kan hriat a ngai. Mizoram chung zongah holh dang a hmangmi, Mizo holh a si lomi holh dang a hmangmi an tampi ti kha nan theih a hau. Hei Pu Chante te bial ah te hian Hmar ṭawng la hmang an um ṭeuh. Pu Chante te bial zongah Hmar holh a hmangmi an tampi. Pu Thangmawi bial hlui Siangkal tlang dung ah pawh Paite ṭawng hmang an la um ṭeuh. Paite holh, Tidim holh hmangmi an tampi. Hei Pu lam lam khing lai te pawh niang Pu Thiamsanga bial ah te pawh Paite ṭawng hmang. Lai di cika Paite ṭawng hmang, Mara di cika Mara ṭawng hmang. Mizo vek kan Mara Lai kha bantuk holh dang a hmangmi kha kan tampi rih, kan dihlak in Mizo kan si e ti. A hnam ah thisen ah Mizo vek kan nia, mahse anmahni pianpui ṭawng an la hmang ti hi kan hriat a ngai a. Kan thisen ah Mizo kan si dih ko nain kan anmah chuahpi holh an hmang ti hi kan theih a hau ti. Hi zawn ti ah comment pakhat te ka vun pe ta lai. A holh lawng te ka vun le. Mizo nih an kalpi mi Hi Chinlung chuak vialte Chinmi le a dang vialte zong hi Mizo kan si dih an ti. Mizo kha lei ahcun pom khawhnak lam a um ve mi cu an holh Mizo timi kha mu Mizo kha an holh a si i Mizo nih khi Chinmi zong Mizo an si an ti ah khan cun el awk a ṭha lo. Ticun kannih Laimi zong nih Chinmi zong nih Chin ti kha kan holh kanmah mi nih hmuh ning kha a si ve. Mizo hna miphun dang hna Chin an si kan ti ah khan el awk a ṭha lo. Cu bantukin Kuki pawl zong nih Kuki an ti midang miphun hna zong kha Kuki an si ko an ti zong el awk a ṭha lomi a si tiah ka hmuh. I Laimi nih mi tampi nih Mizo si kha khi kan duh ve hlei lo. Zei ruangah kan ti ahcun atu Pu Ven nih a chimmi hi a si. Pu Ven nih Mizo kan ti hna i khi Mizo holh a mi kan serhsat hna timi bak a si cu atu kan unau Mizo pawl hi an kan ti ning kha. Cucaah annih nih Lai nan si zongah Mizo ṭhiamṭhiam nan si ko cu Lai holh duh tawk in hmang u ti kan ti hna sehlaw Laimi tampi hi cu kan i lungsak deuh ko hnga. Cucu Pu Ve nih vun chimmi hi a si. Chuvang chuan tuna kan ṭawng hman ang hmang chauh Mizo tir kan tum chuan Mizo hi kan inṭhen ta rang a, rei lo te ka in do ngei ngei dawn. A biapi tuk atu chimmi hrimhrim cu Mizo holh a hmangmi lawng Mizo kan siter hna ahcun tlawmpal ah kan kek lai, kan i doh dih hna lai, kan i tu hna lai e ti. A chiang lutuk ko. Manipur lamah Hmar ṭawng hmangin silai an nei ṭeu. Paite ṭawng hmangin silai an nei ṭeu. An hman sen lo an nei. Chin State ah pawh ZRA in silai ngah lutuk. Falam ṭawng hmangin sipai an nei ṭeu. Chin State ah pawh cuti bawk. Matupui sawt ah Mindat thlengin hel pawl 18 silai duh tawk a nei an um. Miphun dang holh dang a ngeimi anmah te meithal aa tlaihmi an tam tuk cang a ti. Keini Mizo ṭawng hmang te hian mahni in ve nan silai kan lek ve mai a ṭul ang ti hlauhawm deuh a ni. Kannih Mizo holh a hmangmi hna nih mah le mah i meithal ti hna hi ka phan mi a si a si a ti. A chimmi hi a si kho ngaimi si cu Mizo nih holh dang a hmangmi an kan nek tuk ahcun hmailei ah zeidah a cang lai timi khi chim thiam a har ngai. Mah le mah buai khi civil war timi bantuk khi atu khi Chinmi chungah maw Chinmi ka ti ko lai Mizo zong Chin ṭhiamṭhiam an si ti mah chungah khin a chuak lai lo ti khi chim khawh a si lo. Atu Chinram ah hin cun pheh awk a ṭha lo a chuah mah mah holh tete le kha bantuk a hmangmi kha mah tein vun dir cio mah tein CDF vun dir a si khi mah pengtlang ti khan a kal cu mu pengtlang cu holh khat a hmang liomi kha kan vun si mah kha kha atu Chinram lei ah kan hmuh cangmi si Mizoram lei zong ah hin a cang lai lo ti khi chim khawh a si lo. In soi chaina lam ani lo. Ka soi awmzia cu Mizo kan ti hian Lusei ṭawng thiam chauh a huam lo ti keini tal hi chu ni khong. An ruahnak hi a pical tuk. Mizo timi khi miphun nganpi ser an i cu ahcun MNF nih an policy ahcun Mizo ah hin zei holh hmangmi paoh si ko hna seh tlangmi an si ah khin cun tlangmi ka ti ah khan mu Chinmi bantuk an si ah khan cun cohlan ding Mizo ah cohlan ding timi kha an kalpi i atu a chim bang Mizo holh lawng hi a hmangmi hi kan co hna awk a si lo a vun ti. Min an pom thei lo le keini MNF tal hi chuan kan champion pui tur a ni. MNF nih cun mah hi kan cohlan ding a si ti. Laldeng khoi chin nge i ram an ti khan engtia Pu Deng an a chan kha lungthu pathum a chawchhum ho te awmna zong hi ka ram a ni a ti kha. Okay. India cozah hruaitu hna nih khan lal leng cu Mizo MNF a tu si. Mizoram pumpi hi India ram in chuahpi a timtu pa kha a si. Laldeng cu India ram hruaitu hna nih Laldeng khoika cin hi dah na ram a si tiah bia an hal i anih nih cun lungthu pathum i rawl a chuangmi vialte umnak ram hi ka ram a si, kan ram a si tiah a ti. Lungthu pathum ah cachumtu te cu Chin state te maw Manipur tlangram zong zong Bangladesh tlangram zong zong kan thisen zong pui Chin lungchuak Zofa te an zing a tam tak phei chuan Mizo ṭong hi kawi khat pawn an ṭong thiam lo. Mahse Pu Deng an chu chu ka fate a ti zing ami an nia. Chumi rilru pu tur chu kan ni lo mi keini MNF chuan. Pu Deng nih a chimmi Bangladesh ram i ummi Mizo Manipur Chin ram ka vialte hi Mizo holh kawi khat hmanh tlang khat hmanh a holh kho lo tam tuk sinain hi vialte hi Mizo ti cu bantuk lungthin cu kan put ding a si ee a ti. Mizo pawl atu i pawl i an i tuahmi hi cu khi nation building kan timi nationalism nganpi taktak khi a si. An tuahmi a ṭha ngai ko an i timh ning a si ah khin cun. MLF official media te Congress pa ṭong ni awm tak chiar tur te a tam lutuk an in awm. Kan ti deuh hrawk hrawk anih cu. ZPM pa soi ni awm tak hi MNF WhatsApp group ah a lo awm ve leh ṭhin. MNF chuan kan sim ngai. Chuvang chuan keini MNF chuan Chin State pumpui khi kan ram a ni a, a chhunga chengte khi Mizo ṭawng an thiam emaw thiam lo emaw kan chipui a ni kan tih zel an ngai a ni. Kannih MNF nih cun Chin ram i ummi vialte Mizo holh an thiam zong thiam lo zongah kan cipi an si, kan thi sakhat an si, Mizo an si kan ti hna a hau a ti. Manipur ah pawh chuti tho a ni. Kan ṭawng ni lo ṭawng dang an lo hmang a nih pawhin Kuki te, Hmar te, Paite, Zomi an ni vek. Chim lamah pawh Lai State, Bara State, Bar State kan ti district ṭawng hran an hmang. Mahse keimah ni vek tho kan ni a. Cuti le tulai ṭhangthar tam takin tuna kan ṭawng hman tun hma Duhlian ṭawng ni ṭhin Mizo ṭawng kan ti tak an thiam cian lo avanga kan hnam aṭanga hnawlna thinlunga enhranna om ahi kan sim lo chuan kan in tei te tial tial kan la. A chimmi kha ke amah le mah a nolh khan kha si ko. Manipur lei zong a si, cun hika lei Mizoram thlanglei Lai district, Mara district zong a si. Kha bantuk Mizo holh a hmangmi lawng Mizo i kan ruah hna cun kan hme chin thluahmah lai a ti. A in phil zeuh zeuh a tu bah khian min hlau lo ti hi kan hriat a ngai. Kan hmuhsit ang ngawt an ni mia lo ania min hlau lo reng. Ahohmanh nih hin an kan ṭih lo, kan serhsat hna bantuk hi an si lo. Ahohmanh nih hin an kan ṭih lo dawkaw tiah a chimh hna. Basically जो कार्मिक पैटर्न होते हैं ना, वही जो है मोबाइल नंबर पे आ जाते हैं। समझ आ रहा है तुमको? जैसे मान लो Chumi kan soi na chan chu in soi ṭhaih lam a ni lo. Kan hmuhsit hian a sawt lo ti a ni ka soi duh mai mai chu. Kan i ṭhihpheihnak a si lo, kan serhsat hna he zeihmanh san a tlai lo a ti. A hmaan ngai cu Mizo holh a hmangmi pawl nih hin miphun dang pawl ti ko ning law kannih Chinmi pawl siseh Hmar, Manipur, Kuki lei zong khi an serhsat dih hna cu Mizo lungput hi zawn te ah hin a ṭhat lo tuknak si hika ah Pu Ven nih hin fiang tukin a vun hmuh i an sinak bak kha phehthuh awk um lo tein a vun chim. Kan va en niam hian a sawt lo, a ṭangkai lo. Chuvang chuan keimahni an ni, kan sipuite an ni tiah hmangaih taka kan lo kuangkuah hi kan hnam himna a nia. Ralthuam lek ai pawhin chu chu a ṭangkai zawk tih hi ka thupui pahnihna a thuhmahruai a kan sawi duh chu a ni. A ṭha tuk. Hihi a ka nonh ti lo ko lai. A dang ah vun kai usih caan ka lak tuk sual lai. Mah khakha Mizo kan unau hna sinah Pu Ven nih hi bantuk hi kan tuah ding si lo, miphun runvennak ca hi ban hi kha bantuk vialte kha kan ti ding a si lo ee tiah a vun timi si. Cumi ka thupui pahnihna ah a sub number 2 ah kan soi leh duh cu kan hriat angin 2021 ah Myanmar sorkar a buai a kan unaute run tlan thla hum hum a tunah hian Burma atanga raltlan kan tih mai Mizoram a rawn lut hi an tam vang lai chuan singa an tling tep a, tulai an sing lian a tling ang em, an tling tawh lo a zat hi tuman sawi ngawt theih a ni lo. Eng emaw zat kan la kawl a. Or atu cu ralzam kongkau a vun kai cang lai. A bia a hlawm te khan a vun ṭhen i atu hi a pahnihnak number binak a vun ti. I ralzam thong 50 lio bik ahcun thong 50 an um i atu hi thong 40 an tling hnga maw an zat fiang tein theih a si lo tiah a hram a vun thok. An lo thlen tir ahcun keimah te, hall ah te kan um khawm tir ah a khuaneitu YMA, VC, MHEP te chaw kan chumsak a. Chawhmeh kan siam sak a hlim em em in a neitu kan pe ṭhin a ni. Ei rawngbawl sak te kha kan phu lutuk. Mahse hun a lo kal zel a, kum an lo liam a, kum hnih a lo liam a, kum thum a lo liam chuanin an ei tur an ei tur petu ni bawk a, ei rawngbawl saktu ni bawk tur khan tu ban kan tlin lo reng reng. Thonghnih 21 ah ram a buai i ralzam in an rak luh ka ahcun an rawl ei ding hna kan chumhpiak hna. Fawinak cun kan rak zohkhenh hna, kan rak dawt hna. Kum a vun liam hnu ahcun ahohmanh nih an rawl chuanpiak le kha bantuk kha a huam kan huam ti lo a ti. India sorkar in ei tur tlem a rawn pe a, an tam dan ngaihtuah in an kar khat ei tur daih pawh a rawn pe lo reng. India cozah nih anmah bawmhchanhnak a vun pek ve hna i an tam vun tuak ahcun an milu zat vun tuak ahcun an zerh hnih ei hmanh a si lo a ti. Cuvai keini ei an pawn duhsak ila an buhfai, an dailua, an tel khuai mi mah pek tur kan nei lo. Mah nih ei tur kan thawh chuah ve ve ka ngai a. Kannih nih zeitluk hmanh in rak zohkhenh in rak dawn hna hmanh usih law an ei ding vialte pek awk kan ngei lo. Kanmah tein kan ṭuan cio, kan kawlhawl cio a hau. Mi harsa tete vek kan ni a. Mi har lawngte kan si. Cuta annih pawl cu tiang ei tur nei lo om khawm reng thei an i bik lo va. Ei tur zong in ei tur tapin an tlan tak a ngai ve tho mai ni. Annih zong cu bantuk ṭhiam in eidin kawlhawl ah an i chawhvah ṭhiamṭhiam a hau. A ṭhen in cawhmeh an run zuar a, a ṭhen in sumdawnnak dang an run khoi a, a ṭhen in cucu kan lo ngai maw? A cheukhat nih meh an zuar, a cheukhat chawlehnak an tong i cucu mi cheukhat nih kan rak huat tuk, kan rak rem lo. Ani cawhmeh zuarte an sumdawn te kha ti lo seh, cawhmeh in thi seh kan ti ami. An chawlehnak le an phaisa kawlnak kha tuah loin um hna sehlaw, ei loin thi hna sehlaw kan ti ma ti. Ei tur kan pek si lo cun an ei tur cu an zong ve dawn lawm ni. Ei, ei ding kan pek hna lo ahcun an ei din cu an kawl ve lai lo maw ti. Dawr nei ve an tum te kan lo ho viau ani le nei lo seh khoi in nge poisa an hmu ang. Dawr an ngeihmi hna he kan rem hna lo i asilole khoika in dah phaisa an lak lai. An silfen eng ti nge ni a kei din kan pe thei hlei nem mamawh vek kan ni a sorkar in a pe seng lo YMA in a pe seng lo MZP in kohhran in a pe seng lo. Herhhai a ngeihmi a ngeimi cio kan si. Cozah nih a pe kho lo. Zatlang bu zong nih zeihmanh an pe kho lo ti. Chungkua mimal ṭhahnem ngai ve bur khon in kan cawm seng lo ti mai ang. Tlawm ngai i heh ti an ei ding an thilri a kawlmi pawl hna nih kan bawmchan cawk hna lo. Han ti ṭhin mai la an mamawh can ve can ve can ve pawh daih lo. Cu an an ei tu an thawh chuah ve hi a ngai. Cu ruangah an ei ding an kawlhol ve a hau. Cung an thawh chuah ve dawn cun kan ngei mawh tlat mei ni mi ṭhenkhat hi. Cu bantukin an kawlhawl ahcun mi cheukhat nih hin kan rem hna lo. A dik lo rel hei kan ngaihtuah cian. Cucu kan i tuaktan deuh a hau a ti. A hmaan taktak hihi cu atu lio Mizoram pumpi buainak bak a vun si. Kei cu i lo hua a nih poh in ka ngaihdan he thil a danglam thei lo tlat mei ni. Nan ka huat si zongah zeihmanh ka ruahnak he hi zawn ah hin cun aa let kho lo a ti. Lo hua nih puan min hotel nge nge ula ka dun. Nan huat zongah ka chimmi nan huat zongah rak ka hua chih ko ti. Unau te hua kha cun min hotel zel mei se. Kan unau hna a huami nih cun rak ka hua ko hna seh ti. Chin se ta chang lo kal te lo hua kha cun min hotel zel mai ta ula ti thleng in kei cu ka in huam dan hi voi nian ka soi duh tlat mai ni mi hua huam in ka tong. Mi huat ngamh bak in ka chim. Chin State in a rak rami nan huat hna ahcun rak ka hua chih ko u law ti. Chin State in a zammi ralzam caah cun Pu Ven hi atu ahcun Pathian tluk bak a si. Lihchim awk a ṭha lo. Hi tluk in MP pakhat nih ralzaam thlavang hauhnak a chimmi hi cu a biapi tak i lawmh tuk ding bak hi a si. Mahni a him cin a om tumin ka soi lo. Anmah nih a vang a huat phur ve in huam in ani vai nen ka soi ni ti hi ka soi lang duh ani. Ten cumi thupui a sub number pathumna ah chuan khami let zawng deuh a reverse zawng in thil soi ka duh. Atu ah a reverse in bia pakhat ka vun chim lai te. Atu a chim dingmi hi a biapi taktak mi si atu YouTube lei zong ah clip tete in ka ngaih cangmi si vun ngai hna usih. Ram humhalnak ṭha ber cu a luahtu nih hi a ni a maw? Ram humhaknak a ṭha bikmi cu a chung i va luah, a chung i va um khi si a ti. Khoi ram poh kan ram a ni kan ti a nih chuan kan luah tur a ni a, kan tlanchhiatsan tur a ni lo ti hi voi nen ka soi. Khoika hmun paoh kan ram a si kan ti ahcun kan chuahtak awk a si lo, kan tlik kan zamtak awk a si lo a ti. Chin State khi Mizoram let thum vel a zau a ni a, tunah khian mihring nuai nga vel chauh an awm tawh. An tlan chhe nasa lutuk a ni. Chin State khi Chin State khi Mizoram let thum in a kaumi si. Atu ah khin minung tinga hrawng lawng an um cang. An zamtak tuk ee ti. Nikum ah paw USA ah Chin hruaitute Hakha lam pang ah area on hruaitute nena program kan hmanna pawh chu chu ka soi tho a ni. A changkang kang le a rem sia sia USA in um zel a, han hawng ula Chin State khi han ti develop rawh u ti USA ah pawh ka soi. Nikum zongah Hakha lei hruaitu hna he US ah kan i tong hi ṭhiamṭhiam hi ka chim. A fimfim le khi a cangkangmi vialte US ah nan um dih va tlung u law nan ram khi va sersiam u ka ti hna ti. A biapi taktak hi hi hohmanh nih Laimi mi tampi nih khi kan tuah khawh lomi a si. Hihi ramdawt taktak timi cu si. Pu Ven i vun chimmi hi. Atu ah US ah cathiam thiam le mifim fim khi US ah nan um dih. Phehthu awk ṭha lo mirum vialte ti ko usih. Bochan tlak cu US ah khin an um dih ko. Natein vun tlung in Chinram ah kum khat kum hnih a cawlcangmi hi khi ka hmu bak hna lo. Ka hmuhmi cu mi tlawmte deuh khi an si. An um lo cu ka ti lo ee. An um ko hnih khat te cu natein atu a vun chim duhmi khi cu kan phan naisai lo. Helai ah pawh chutiang tho chu ka sawi dawn. Chin State kan tlanchhiat sak hum san hum hum a ral do turin mi tlem te tunah khian an awm a. Aizawl ah Lunglei ah Champhai ah Chin tlangval ral do rual an tong nasa lutuk hi a dik lo. Chinram ah kum upa pipi ral an tuk lio ah mi tlawmte ral an tuk lio ah Mizoram ah Aizawl, Lunglei le khuapi pawl ah Chin tlangval an i thup tam tuk nan ummi hi a hmaan lomi si, a dik lomi si ti. Ral do tu ra voi ne an haw hum hum a ṭul tuk. Ral do dingin nihin ni ah hin an tlun thluahmah caan a si cang a ti. A hmaan taktak, a biapi tuk. Kan ti anih cu nu muan. Chin nula le tlangval Burma sipai hlava Mizoram a ron tlan chia zong zong hi Chin State Burma sipai um chuak turin haw vek ula in beidong a kan pui in ngai le chu kan ron tlan chho ve ang. Ah, a chimmi cu Mizoram i Chin nungak tlangval a ummi vialte hi aa thupmi vialte hi nan ram ah kir dih ulaw ral tu ulaw nan tei hna lo nan lungdong ahcun kan rak ra ve lai ee a ti. Hihi dawkaw a si ding si cu atu ah hin mi tampi hi kan au kan khuang ve tawn i Mizo nih hin an kan bawmh ding a si ti tiang zong khin khi kan lungput ah khin cun a um rammi ram dawtnak lungput lungput i kan zoh ahcun asinatein kanmah Chinmi lila rambuai hnu i hika ah vun a vun zami mino kan vun tam tuk tikah cun Mizo mit hmuh ah khan cun i bawmh cu chim lo rem lo kha cu a um awk hrimhrim a si ko tiah kam khat lei i ka vun zoh ah khin cun ka ruah ning ṭhiamṭhiam a si. Pu Ven hi chimmi a hmaan ngai. Vun tlung dih hna sehlaw tu ah hin mino Chin ram ah ral vun tu dih hna usih law an kan hmuh ning le khi an kan zawnruah ning cu tampi aa thleng hrimhrim lai tiah ka ruah. Cucu voi nih an ka soi duh tlat ani. Helai ah Aizawl ah tam tak cun theu leu mai mai a khi lai in unau te in do na an um a hei kar hmasa pawh Hika ah Aizawl pi cu nan i chok vai sawh e a ti. Falam kem, Falam Burma sipai kem kulh hnget lutuk in thian ten an la zo chova ralthuam tam tak an nei. Ral do turin han haw ro. Falam kem zong nizan nai ah khan an lak e ralthuam tampi an lak chih. Raltu dingin va tlung u law te. A rang thei ang ber in haw chho to ro. Kan ti. Rian rang te bak khan tlung colh u te. Chin State khi thenfai, rei lo te thenfai a ngai. Chin State khi thianhhlimh zokzok a hau a ti. Ral do tur Chin nula tlangval Lunglei ah te ma ti lo in vei huai huai a, Champhai in vei huai huai a, Aizawl ah in vei huai huai a, nakin ah cun helai a um te nen hian ṭul lo ah kan la in sual kan la in sual lang ti te hlo um deuh a ni. Chin nungak tlangval Aizawl hna, Lunglei Champhai hna, khuapi pawl ah khan nan i chok sawsawh i a herh lo ah hmailei ahcun a khuachung mi pawl he hin kan i sivua lai lo ti chim khawh a si lo a ti. Chuvang chuan kan ram chhanchhuak turin Chin state khi kan ram kan la ti a nih chuanin chumi chhanchhuak tur chuan kan haw hum hum pi a hun ti hi vawiin ni ah hian ka sawi duh a. Nangni pawn min hua ni pawn in duh leh min haw leh mai ro. Chin State sersiam nan duh, kan ram nan ti ahcun nihin ah hin tlun caan a si cang, tlung colh cang u. Huat nan ka duh zongah rak ka hua ko u law a ti. Ka thusawi hi cu kei cu ka ṭanna viau zel a ni. Burma tlangval kan ti mai. Chin tlangval, Falam tlangval, Halkha tlangval, raldo ngam lova Mizoram a tom zong zong te kha raldo tur le Chin ram chanchuak turin haw rawh u. Hakha tlangval, Falam tlangval, Khaka tlangval khi Chinram Chinmi tlangval hrimhrim kha Aizawl ah raltu ngam loin aa thupmi vialte Mizoram aa dormi vialte tlung colh uh a vun ti. A bia he a fak ngai nain khi biadik tuk aw chim a biahram le kha ngai uh ralzam a dirkamh ning kha hmuh khawh a si. Mizo zong nih rak ka hua u ralzam a huami Chinmi a huami nih cun rak ka hua u a vun ti ko kha mu. A cu lio ah a vun ti rihmi cu tlung u raltu dingin a ti ko hi. In haw ngam lo ani chuan heta pawh in tan om reng kha a ṭulna a um lo. Nan tlun ngam lo ahcun hika ah um peng hi zeihmanh san a tlai lo a ti. Mah nih hnam cu kan chan tur a ni. Mah miphun hi cu kan chanh ding a si a ti. Lai patling kum 50 kum 60 ten silai keng in Burma sorkar an kap hmani a pawk ah an kal sipai upa deuh deuh tawh ka hmu teuh mai. Helai tlangval ral do ngam lo lo vei zuai zuai hi a zahthlak ti hriat tur. Voi a hlan deuh zongah khan ka va tlung i kum upa pipi ral a tumi ka hmuh hna. Hika ah tlangval rak i chawh sawsawh hna hi ningzak tuk a si ti hi hngal u a ti. Tahan lammi kan nih pawn ral do turin Tahan ah kan let a hun tawh. Ai se. Cu es cu nan hnok ngai si eh. Hualngo ram an maw Falam ka soi to ngan he ta ti dim lam kan nih poin keimah nih ram chan ah kan ram ah nge hei hi ka ram ani tia thi huam ah kan om a hun to a hmeichhia le nunau ang mai a tlangval mi ram ah tlanchiat zul zul kan ngaisang reng reng lo cho ti voi nen ka hril duh cho ti. Khoika mi nan si zong Tahan Tidim Hualngo le nan si zongah tlung cang ko nunau le ngakchia bantukin Mizoram ah zaam hi hohmanh nih khi kan uar hna lo a ti. A bia kha Mizo holh a si ti Mizo holh a thiammi caah khin cun a bia khi a fak dakaw. Ka vun leh tikah Lai holh in biafak piin vun chim vun leh kha a har deuh i si. A biachimmi hi a fak ngai. Mah nih ram san in Ka cu ka soi vak USA pawh ka soi vak ka ti kha. A cangkang kang USA in um a han ho ro khi ta. Chin state han ti cangkang ro ka ti ka soi hrep mai ni. US zong ah ka chim ko. A cangkang kang cangkang timi cu a ṭhangchomi mu a ṭhangchomi vialte hika hin nan um i nan ram ah va tlung law va sersiam u a ti. Min lawng nge lawm lo pawh ka cuang lo ba. Kei cu Pathian hian soi tur min pe ṭhin a. Okay. A chimmi kha mah vial kha vun si rih phot ko sehlaw a chim timi ralzam kong he pehtlai in le a dang fun dih cang ko tiah ka ruah i a dang a Chimmi a biapi deuhmi um hna si ah khan cun hmailei tu ah kan vun langhter ṭhan te lai. Atutan MP Pu Van Lal Vena nih a chimmi hi ṭha te i ngaih ahcun Chinmi cikcek awk a si. Mizo mi ca zongah i tuak cikcek awk a si. Mizo nation an an sersiamnak kongkau ah hin Mizo holh a hmangmi lawng ti bantuk thengmang Mizo Lai holh a hmangmi le holh dang a hmangmi nautatnak ti bantuk a ngeimi hna cu Pu Ven nih hin a rem bak hna lo ti kha kan hmu. Cu bantuk ṭhiam in Chinmi zong Aizawl ah khi ral a doh kho komi a zaammi aa chokvai sawsawhmi zong kha hohmanh a vun rem bak hna lo ti kha a vun vun hmuh khawh a si. A biachim ah hin khi mipi cal taktak lungpi lungputpi puam taktak a ngeihnak kha a vun lang. Keimah duh le bang ah khin cun amah bantuk he Chief Minister si hna sehlaw Mizoram khi tampi zei ka ti lai a kan influence hnga i ke a tuahsernak zong nih khin tampi a langhter hnga i Chinmi ca zong ah a ṭha hnga tiah tampi ruahchannak ka ngei. Atutan kan video cu comment tampi pek ding a um ko nain kan video a sau cang caah comment ka pe cawk lai lo. Hmailei tu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Kan zohtu nan dihlak cangah cungah kan i lawm tuk hringhran. A donghnak bik ah kan video kha subscribe na kan tuahpiak rih lo ahcun zaangfah tein kan channel te kha subscribe button te rak kan hmehpiak law tiah kan in sawm.